Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat na adaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Leonard at tubo ti Cagayan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da inay Herminia Agtina, Analiza Agtina, Alwin Agtina, Felizardo Sales, kan Hana Kerima Sales, ti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. From Grace Agtina Sales. Shout out kani Imelda Velasquez kan Jasmine Rivera. Lakay ko ani Ador Manangan kan anak ko di Tainabaan Sur, Rosario La Union from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith Canoli Andes Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Shout out kani Janjan Medina from Jerwin. Matias Guzman, Domingo Tandayo, Ignacio kan Alam family ng runa ni Inang Corazon Cuenta Matias ti Purok 5, Barangay Anfunan, Tumawini, Isabela. Kastamot ti Hipolito family di Tafeire, Cagayan from Levi Bautista. Nanay Heng Jonyo kan Juni Jonyo ti Cabarwan, Urdaneta City from Edgar Jonyo. Mundo Terrenal Claveria Taberna kan Alejo family ti Tangadan San Quintin, Abra from Leniki Alejo. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Leonard. Dear Manang Emmy,
Naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamot tan dagiti padak anaaya tamang tartarabay, kadagiti pakasaritaan ang maikikan biyag babaan ti channel yo. Mamati kayo man wano saan, kanayon apadpadaanak da iti adrama, sipod pa'y idi maipatpatangatang paylaang iti radyo. Makaladingit takilaat asaanan ang mga gan, idi awanan ti Salang Productions, Baguio City Company. Isa akas talauna yan tiragsak ko, idi nasarakak ti YouTube channel yo. Kat nakarkarumanan, anaigumunak nga agdangag. Ilangad naklangan manang itinagan a Leonard, na yanak kandi makelak iti probinsya ti Cagayan. Ngamga po iti panakigasang-gasat ko iti negosyo, agduduma a lugar ti nakaisarungak. Addan asawak kanduan ti anak mi. Adamot negosyo mi ti asawak nga isu ti pagtataudan ti pagbibiyag mi. Katjak ilibak, a medyo nasaliwanwan met ti kasasaad mi manang. Sapay kumata mapili met a maidrama ti padas ko. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Narabyan ka matlakay. Kumusta nga iti negosyo? Mayatlat ta Jane. Isungorod na naladawak ta dapay si mambot a customer. Mayat nga rod ano kasta. Sumaruno ako maitay ti pwesto. Ngam nagadumot ti rumbang amadalusan di ti balay. Okay lang takabaglak met. Ayan dagiti ubingay. Kas iti sigod, adadamanan ay iti siledda. Kasta di mo amamo dagiti anak mo. Basta dada di ti balay, kay kayat dati adalaang iti unag ti siledda. Sa bagay. Malaing kagsukatan, tagida sa arakmatan. Amangan no mabisinan dagiti anak ta. Pinakan mo kumangaminan ida itay didak mauray Di da nga rod kayat, Leonard. Urayan da ka kano. May mayat kano na agigiddan tayo amangan. Alang nga rod. Ayabam to ida, inton na kaidasarkan. Dandanin ti last grading yung anak ko. Lalayngan nyo, Ni, wan nagpaiso. Bakasyon to man gaya man. Malpas manon ti may sa atawan. Inton maminsan nabigatan ti exam minanang. Isa masapul nga ag-review kami kanading ko. Narugyakon amano. Da itakat ti kay kayat ko kada kayo anak ko. Nasait kayo nga agadal. Iso kanayon nga da honoryo. Kaya't mi nga minakanayon nga da medal mi. Tunggal closing, tatang. Una yan. Iso nga ipanpanakal kayo anak ko. Agpada kayo anasirib ka ni manong mo. Kat nadamanin medalyo. Adan to regalo kada kayong agkapsat. Kanayon mo't nga da, tatang. Winmat namin tatang. Kanayon mo't nga da ti award mi kanading ko. Na da honor mi. Rumbang laang anak ko. Tapno nakarkaro alalaingan nyo iji pagadalan. O sige, ag-review kami ana yung bagkanading ko nanang. Tatang, tapno adan to manin medal mi adwa. Amom Jane, bilibak man kadagiti anak ta. Apay anak ko namot day ta, Leonard. Kasano, kat saan da na isa miti gadgets. Sana kas kadagiti daddaw mga ubing akanayon nga agsukat da iti cellphone. Kita, lalakain lang a klase dagiti cellphone dagiti anak ta. Ngam di da pulos apalan dagiti kaklase da, nga dati napipinta sa cellphone da. Amo da matakabailan tayo ti gumatang. Depende laang day ta iti panang padakkel kadakwada. Saan ta kami mga enromida?
Kan may isa, narigat mo't lang ti biyag tayo idi. Italaang mo't medyo simaliwanwan ti panagbiag tayo sa anaya. Sa bagay. Ora siyak, Jane. Jak ni namnama agprogreso iti kastauna iti negosyo tayo. Dakala pagyamanan taday tayo ti Diyos. At dan pundar ta, kan kabailantan nga ipa iti amin nakasapulan dagita anak ta. Saan tayo na makamkamtod? Day takat babaen iti panagtintinulong talakay. Day tati kayat kumot makita kan madakkelan dagiti anak ta. Amom, jak maliklikan nga ikumparay da kadagiti kakaanakak. Ore amuda asa nakabailan dagiti naganak da dagiti luhoda. Ipilit dalat ta. Kat adamat ka dagiti kabsat mo na no panoynuyan da dagiti anak da. Basta ti pagyamanan ta, saan akas ta dagiti anak ta. Congratulations anak ko. Ay na, talaga naglalaing kayo. Nagado ti awards yung agpadpada. Siyempre mo tananang. Di mo't day tati kaya tsukon ni tatang. Wen nga ron, iso linalaing mi. Tapno proud kayo kada kami kani manong ko. Anak ko, ore awan ti award ken honor yo. Proud kami ken ni nanang yo. Ngamin, agpada kayo nasisingpot ni Ubing. Sa dino nga rodan ti papanan tayo ita. Sa dino ti kayat siya apanganan, anak ko. Uray sa dino, nanang. Di nasayaat. Mapantay langan mga iti paborito tayo a restaurant. Kalpasan na, mapantayo iti mall. Tagatangan nyo taanyaman na magustuhan nyo, anak ko. Dahil tati sagot mi kada kayo. Gapu iti kinalaing iyo nga agkabsat. Pudno anasaliwanwan ngam simple laang ti pamilya mi manang Emmy. Pakaragsakan ng dagiti anak mi dagiti simple abanag a maipapaay mi kadakwada. Diyak maliklikan nga ikumpara ida kadagiti kakasinsinda nga adda iti probinsya. Tasabali ti madmadlaw ko agarawda tunggal agawid kami iti lugar mi. Kaslada agbibiyag abaknang uray amuda met anarigat ti panagbiagda. Nang runa dagiti agad-adal iti kolehyo iti syudad. Kunamlan anak ida ti baknang no maisarungdan iti syudad. Iso akakaasi ti panagbiag dagiti kakabsat ko. Kas iti na minsan. Hello, nanang. Nakaawag kayo man. Hello, anak ko. Kumusta kayo dita? Nasayat kami mo't nanang. Aywan, amuyo, adamanen honor dagita po ko yo. Di mawag ka di kan ni adik mo a Robert. Saan tayo mo't nanang? Apay aya? Ay, mabayin siguro Iso adi nakapay inawagan. Iso siya kundi mangibag anak ko. Anya nga minday tananang? Tulungab man di adem. Awan pagpayad da iti boarding house di ka anak kami di syudad. Ang sing-singer ka noon di landlord da. Amang pagtalawon na idano di da makabayad. Kasta aya? Di mat ngamin imawag kanyak. Urayan na siguro asyak ti mangibaga. Iso adi nakapay inawagan. Alangar nanang, siya kung te umawag kan ko ana. Amuak no manuti ka sa pulan na.
nanang samot di mawagkan ka. Wen Jane, kunak nun niya ti bagana itayin. Anyamin timbagana, apay nga imawag. Tulungan ka nun ni Robert, tadi na pa'y nakabayad iti boarding house dalani, di syudad. Anya? Ni, apay nga rod ani nanang ti imawag, saan ani Robert? Amangan ka nun umabain, iso ani nanang latan tinang ibaga kanyak. Apay nga min ani nanang ti patudunan da. Gaputaan mo da ano iso ti imawag kat di ka makapagkadkad. Ala, bye-bye amon Jane, paspasin siya amlatan. Daitakat ti madi nga aramid da. Nagpatulong da, isuda ko ma ti magisarita kan ka. Saan nga idalan da pay laang kan ni nanang? Kan maysa, apay nga min nga iji syudad da pay laang a pinagadal. Ado mo ti pagadalan iji lugar da. Agasam nga iti baybayadan da a boarding house na, ti allowance kan tuition na pay. Bye-bye am kadilatan bakit? Awagak latan ni Robert tapno makasaritak. Hello, sis! Apakas na sana maipinta day tarupam. Kan, apa nga may sakay ta dito pwesto yo. Ayan nga ni Leonard. Adda na panan na, friend. Ay, una yung day tapa nagsinnaay. Parang pasan mo ang daigdig. Ako na day ti Tagalog. Kasano, mabuisit akmanan. Ha? Sino? Ti pakabisitam? Imawag namin ni katugang ka ni Leonard. Tulungan na kanu ni ading na Robert. Tadi da pa'y nabayadan di boarding house di anak da di syudad. What? Ni Leonard ti mang bayad iti boarding house da? Kasjay? Anya pa'y ngay, amumutan nila kay ko. No maipapan iti pamilya na saan ang makapagkadkad apulos. Ay na, sister. Awan kumamot kanyak day jay. Ngam ti jak kayat, panuy-nuyan da dagiti anak da iti kayat da, sada ipasa ti obligasyon da ni Leonard. Kasano, katamu da ngamin nga da kwartayo, sis. Adda akditan. Sa anak mo't anaimot, friend. Nga maasyan da kumamot iti kabsat da. Kakaasing agtrab-trabaho. Kan, adda pamilya na. Mas dawak mat Ang baby amlatan. Tama nga no day tapay ti pagririyan niyo nga agasawa. Ay, no jaklap ang panunutan ti asawak. Talaga makangag iti sao dagi di atat tao. Total, bakasyon nyo mat. Mapantayo man mat pasyaran ni Lola yo. Ha? Agpay sa tatang? Kaya't mi day tatang. Mailiw kami matan ka ni Lola. Jane, bakit? Anya tim ako nam? Ay, si Kaman. Nasaya at matkit di tapno makita mat ni nanang dagiti apo ko na dito eh. Dagiti laangan apo ko na ijay ti madandanaan na. Wan nga rod. Narigat mat no saan tayo ang mapanpasyaran. Tama nga no, kunain nakidya sa anak kailiw dagiti ubing. Kaano nga rod ti papantayo? Inton Sabado. Umyan tayong tumutin ijay. Tapno makapag-iiniliw tayo anayong bag. Nasingpet ti asawak manang Emmy. Kinapudno na, no saan aga po iti panang tultulong na kanyak iti negosyo mi, nalabit asaan mi amananam ita ti kinasaliwanwan ti biyag mi.
Ngam adadagiti kanito adi namat malapdan ti gumura. Nang runa no makita na nga abuswan dakon dananang ko ken dagiti kakabsat ko. Babalawan na unay no apay kano akaslada agbibiyag abaknang. Ngam di damat kabailan asus tiniren tasyak akanayon ti pagkamangan da no adda problema da. Baybay aklatan no kasjay ti jar ti asawak manang tapod numot ngamin ti bagbagana. Isu na laeng tadyak met kabailan na baybayan dagiti kakabsat ko no kasta nga adda parikot da. Ay waklatan ti asawak ket ikagkagumaakpay amaya sa dagtirik nada kadananang ken kadagiti kakabsat ko babaan iti panagbakasyon mi iti lugar mi. Nanang, adda kami. Nay, naimbagmahan ta nakaumay kayaw. Agmano ak nanang. Kasyan na ka ti Diyos. Anak ko, agmano kayo ko ni Lola yo. Agmano ak lola? Agmano ak lola? Nagdadakkelan kayaw. Mangipakita na bayag, di tayo nagkikita. Taman mano kayo, ba't nga umay ditoy? Pasensya kayo la kuman nanang, tani. Makumikom kami mat ngamin itinegosyo mi. Hawan nga raw, damag ko na progreso ka daw, tinegosyo yaw. Kasi ti Diyos, nanang. Ay kat nasaya at muta, tapno nakarkaro kayo abumaknang. Ibagbagak nga raw kadagiti amiga, kano maisarong da ayan nyaw, kat mapanda kayo mat pasyaraan. Apay pa lang nanang. Baybayan nyo lang tayo dang agpasyar, iti sa di naman nakayat da pasyaran. Ay, may mayat, no makita dano kasanaw ti kasasaad ti biyagyaw. Tapno, di da tagtagibasitan ti tao. Tapno amuda, nga dabak na nga anak ko. Unay daytan. Ay, tinasayat. Umay kayo kit di, ta pagsasangwan tayo ti makan nga insangpat mi. Tangay mo't na Robert nanang. Diyak ngamin na ibagakan ko anang umay kamita dito eh. Ay kat, nasaya at dalatamot anak ko. Mayat nga rod ano kasta nanang? Ay iwan kayam nanang. Nagita doang nga po ko yo. Adaman and honor da di pagadalan. Nagadupay tinaawat da nga awards iti closing da. Wan apong, nagado ti awards mi kanyadin ko. Adapay medal mi apong. Dananang kantatang tinangawat. Ay na, nagitay anak ni ading mo a Robert. Ay, kastamot ni Inida, naglalaing da. Kanayon mo't ang umuli di stage nagiti kakabsat mo. Ha? Ay, ipampanakal ko unay dagiti ang apo ko. Kayat ko nga ron ti mapmapan di pagadalan da no kas di a closing da. Kasta ka di, nanang? Wow, nanak ko. Nalaing dagiti kakaanakam. Ay, ikamadkit di ida iti kwartada no makita. Tapno damot gugun at ikinalaing day di pagadalan. Nanang. Uray po utam. Maragsakan kalakit day no makitam dagiti kakaanakam, Leonard. Nasip nga ito, Jane. Apay nga di kay sumrak di tabalay. Ada kayo matlatan kadagiti ubing dito o nagtilugan. Naiturog pa'y gaya man dagiti anak ta. Jane, kasarsarita ka. Apay adi ka matagtagari. Apay manaw kayo matan kadagiti anak ta di tabalay. Apay, di mo nakita no anya tinaramid ni nanang kadagiti anak mo?
Ah, Ipampanakkel dagiti anak ta tinaawat da pamadayaw iti pagadalan. Ngam di pa'y pulos kinablaawan ida ni nanang mo. Dagiti mo't apo ko na kadagiti kakabsat mo ti ibidbida na. Jane. Nabainan dagiti anak ta. Nadlaw ko day ta. Iso nga imbagak dito'y kami laangan lugan. Pumanaw tayo dito'y. Agbirok tayo laangan iti hotel pagturugan tayo ita arabi. Pasensya amlatan ni nanang ko, Jane. Amom no kasano ka atidog ti pasensyak. Ngamjak mapalabas ti inaramid na kadagiti anak ta. Bali wala da kan kwa na. Lagiti laang apo ko na nga da dito'y tinapatag kan kwa na. Nakadkadlaw day ta, Leonard. Alan, intayukit din. Mas naulakit din ni nanang na bilang pumanaw tayo matlaing. Awan kan kwa na day ta saan tayo ang napatag kan kwa na. Malagip na kalaang no da kasapulan na para kan kwa na kan para kadagiti kakabsat mo. Pasensya kan, Leonard. Ngam talaga na punwan akon. Di ka nga roda nagpakadakan kwa na? Saanan? Tama nga no jak malapdan ti bagik kat makaisawang akpa iti saan anasayaat. Jak kaya tama po kaw ti respeto ka ni nanang mo. Iso asyaklatan ti lumiklik. Ala, mapit lang arote nakagpakadakan kwa na. Sige, si kalatan ti makaamong agrason. Urayan da kalatan dito'y lugan. Nay, napanan nga ida, Jane. At daday lugan nanang. Naikawadan sa tipudot diti lugar tayo. Nairidap pa yung arudan na kita ubing. Anya? Aywan nanang, agawid kami matlaing. Baliwan min tulat ang tagsubli. Nay, kung nakpan no maturog kayo dito, nasip ngatan. Kundi mo pa'y nasarong karan dagiti kakabsat kun kakanakam. Inton maminsan tulangan nanang. Kan medyo madimot tirik na ni Jane. Kastaya. Ay, amagan gamay no kayat na kamot ang makita dagiti kakabsat mo. Baliwan min tulatan ti umay nanang. Nalangarod Ayun gayam. No adda ka sa pulan dagiti kakabsat mo. Syakton ti umawag kan ka. Nanang, saan mo ta pa nagimot? Ngam saan da kumamot asansanan ta saan mo ta kanain nga dati kwartak nga itulong ko kadakwada. Ha? Agsalukag da kumamot Sana da ite mang namnamadalatan iti tulong ko. Isa na bali daan ka mo tanak ko. Di sikan ti tumulong kadakwada. Nanang, pamilyado akon. Amo da kumamot to obligasyon da iti pamilyada Saan nga amin kat arakupon da no di damot kabailan. Saan da panuinuyan ti kaya dagita anak da? Nangruna no saan da kabailan? Ta saan nakanayon nga dati maitulong ko kadakwada? Anak ko. Ulitak nanang, pamilyado akmat na tao. Adamot pagkasapulan ti pamilyak. Kan mabainak mo't itasawak, ta saan lang asyak tagtrab-trabaho. Ora iso kat tumultulong mo't itinegosyo mi. Respeto lat ako mamot na para itasawak nanang. Bala, no, isuti ko namkat. Anyang arod nga iti babalin mi anak ko. Bayap ta kasaritak to dagiti kakabsat mo. Kasaan da unay amang namnamakan kakabsat da. Agyaman ak numawatan dak nanang. Di kayag danag. Itad ko lat ti pagrabang kada kayo, ta ina kayo. Namnamahan nyo nga amin nakidawin nyo kanyak. Para kada kayo, ikarigadak nga ipaay. Agyaman ak nga road, anak ko. Alang arudan, agpakadakon. Kat pasensya kayo no saan kami nga umyan ita dito ayan nyo.
Pumanaw kami matlaang iti day di arabiima ng Emmy. Ngamjak impadlaw kan ni nanang agimura ti asawak. Di mawat matlaang ti dispensa ti asawak iti naisawang na kat naawatak mat. Ti pagyamanak laeng uray anya ti mapaspasamak saan ang mairamraman ti relasyon mi kas agasawa. Nagpalawagak mat kadagiti anak ko, maipapan iti kasjay adyar ni Lola da, kat naawatan damat manang. Nalabit nga imbaga ni nanang kadagiti kakabsat ko ti imbaga kenkwana, iso adi damutten mang namnama kanyak. Ni nanang ti jakpulos binaybayan, kanayon apatuludak iti kwarta para gastos na, kat maawatan mat dayta ti asawak. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Leonard. Leonard, pagayam ko, dayawon ka iti kinasayaat mo nga anak ken kabsat. Nga maawatak mo ti rason ti asawam, taagpapada kayo kat nga ruden a pamilyado nga agkakabsat. Ken ti pagsayaatan na, amom ti inaramid mo, iso asaan anaaddaan iti birri ti relasyon ti pamilyam ken ti pamilyayo ken ni Jane nga asawam. Kas anak, makuna asaan mo nga obligasyon ti inam. Ngam daytoy ti tandaanam. Tinasayaat nga anak, ammo na asubadan ti kinasayaat ken kuana dagiti naganak na. Sapay kuma tamataginayon ti tinunusyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isu